Tuzan ih CCRC phanhawlnak ih hi tonkhawmnak kan tuahmi parah thla in camsak lawng si loin tuzan ah caan pek in in rak telpitu siseh, tuzan ih host in tuahtu tlangval Justin le Thawmte in siseh, tu rihlan a thu in sim dingmi kan General Secretary Siapa Bia in siseh, cule kan Mizoram ih kan Singapore par hnen khal ah siseh, tampi kan lung a awi timi kha hmaisa bik ah thusimtu an in malte ka run sim duh. Pastor pawl hi minute 10 hrawng thusim fial hi thil har zet a si ih, a zamrang thei tawk in run sim ka tum ding ih, tuzan ah hin tawite ih ka sim duhmi cu kannih US ram ah hin tuzarh hi Thanksgiving kan ti ih Pathian hnenah lungawi thusimnak zarh a si. Himi a thuanthu pawl cu kan sim nawn lo ding ih a ol tein, kannih teh Bawipa hnenah, Pathian hnenah, kan khuazing hnenah ziang lungawi thu si kan sim ding, ziang tin si kan sim ding timi kha a tawinak zawn tein run sim ka tum ding ih, tuzan ih Pathian Thuthang Ṭha kan siar dingmi hi Salm 103nak kha a si ding ih, keimah nih tawiten ka run siar mai ding ih, 1 ihsin 6nak tiang ka run siar ding siarnak. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw. Ka sung ih ummi hmuahhmuah in a hmin thianghlim cu thangṭhat uh. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat awla a ṭhatnak hmuahhmuah hngilh hlah aw. Amah in ka sualnak hmuahhmuah i ngaithiam ih ka natnak hmuahhmuah i damter ih a si. A thukmi thlan ihsin i suah ih duhdawtnak le lainatnak thawn i thluasuah a si. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter ih muvanlai bangtuk in cak le no in i umter. Bawipa cun namthlakmi pawl ṭan in thu a ṭhen. A hmaanmi vekin a tuah a kai. Tuzan ah hin himi Bawipa Pathian ih hi a hmin thangṭhatnak ngaingai ah hin hmaisa bik ah cu Sia Van Lian pa nih thu a ti, "Maw ka nunnak," a ti. Mirang cu, "Bless the Lord, O my soul," ti si. My soul timi hi nafas timi Hebrew ṭong a si. Cumi ah khan ka sung ih ummi thil hmuahhmuah timi khami kha si. Caan tampi ah hin khi Hebrew pawl le Greek pawl ih an dang awknak hi Greek pawl cu minung hi phun hnih in kan um. Phun khat cu kan taksa a si ih himi cu leilung ihsin dirt a si. Sinain kan thlarau hi cu Pathian hnen ih rami a si ti. Khimi dualistic timi, cule kan thih hmanh ah kha ṭha tuk ual cu, ziangahtile khi na thlarau kha na pum sungah hiti khum ṭepṭep a simi kha atu cu luat zo ti vekin kha an ruat. Sinain Hebrew prophet pawl le hi an Bible cathiam pawl nih hi cutin an ruat lo. Ka nunnak, my soul, my nafas timi cu kan minung le kan mind, kan sunglam ih ummi hmuahhmuah kan thlarau telin a cumi a kom aw thluh le lawng kha, khami kha, "O my soul, maw ka nunnak," timi kha si. Cun hmaisa bik ah Pathian hnenah thu kan sim tikah, Pathian hnenah kan au tikah, kan sinak vek cekci, kan nunnak sung ih kan tuarmi, kan hmuhmi vekin, khami vekin kha na au lo a si ahcun, khami kha Bawipa thangṭhat ngaingai si lo ti si. na sinak vek cekci, na thinlung um vek cekci kha na sim ṭul ti si. Kan biakinn ah hin keimah i bawmtu Pastor Sia Thu kan ti i, ani hi Karen si. Thusim le hi thlacam le a thupi bik in thlacam tikah hi thungai thlak tuk in thla a cam ṭheu i, a cam tikah hi Min Aung Hlaing te thu thlacam le cu လူစိတ်မရှိတဲ့ မိစ္ဆာကောင်းလေ လူစိတ်မရှိတဲ့ မိစ္ဆာကောင်းလေ လူကိုလူ လူမမြင်တတ်တဲ့ ti kha thlacam ṭheu i, kan Khrihfa upa pawl nih hitivek cu online ah kan si fawn tikah hitivek hi cu a ṭha lo ding malte nangmah nih na sim le ṭha ding in ti. Cutin kha thu ka sia Ella Neneli khatin kha malte ralring deuh sehla an lo ti so kho, a ti. Aw, ရပါတယ် အမှန်တော့ နည်းတော့နည်းသေးတယ် ti. Khi a thinlung i a thin a nat dan tuk kha a suak minung lo မိစ္ဆာကောင် ti rori kha a ti. Kha kha Pathian hnen i thlacam taktak cu rak si sawn taktak ah cu. Kan duhnak kan thinlung sung i a ummi rori kha, khami thawn Pathian hnen i kha ti kha nan sim lo le ti kha cu, khami kha what is in you timi, ka sung i a ummi rori vekin kha timi kha si. Tuzan ah hin Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding a si khal le, Pathian hnenah kan rel duhmi kan rel duh a si khal le, khami vek rori kha kan sim a ṭul ti si. Cumi kha hmaisa bik ah ka nunnak timi kha si, maw Bawipa ka nunnak ti. Curuangah hmaisa bik ah kan sut awk ṭulmi cu tulai ah Khrihfa pawl nih hin kan ralring tuk ṭheu i, ṭihnungza zet pakhat a simi cu ziang si ti le cu kan fim awkter tuk kan ti pei maw? Cutin ti khal le a duh lo tla nan um pang ding i, a hleice in pastor pawl hi a khat lam lala le a buai tuk hi pastor kan tam tuk i, CB pawl cu vision khal an nei lo ti vek, ṭukṭak mawl kha ti vek, a rak au ti vek pawl kha kan tam tuk lalai kha khal kha cu piahtana thotho thil poimawh. Asinain khatlam ah ṭihnung zetmi cu, hivek cu a kau tuk i, kan neih ti ding si lo, nainganzi khal a kau tuk i, cule Pathian nih teh himi Min Aung Hlaing ti vek thawn hna te ziang a ṭuan duh si pei maw ti. Kha ti vek in a ruattu nan um pang a si le cu, cumi kha ṭihnung tukmi, apathy timi, Pathian ih in khansatermi duhdawtnak, Pathian in pekmi lainatnak na nei nawn lo si le cu, cumi kha thluak lawng ih Pathian biakmi a si. Pathian kha cu na nunnak taktak a si lo. Minung pakhat na si a si ahcun, cumi kha na neih tengteng ṭul. Cumi kha a rak nei lomi le thluak lawng a rak ti la, vei tam nawn hinah tla ka sim dah in ka thei. Second World War lai ah khan Hitler nih 1937 ihsin, 37, 39 ihsin kha serious rori in thil a cang thlang tikah, cumi ah khan Germany ram ih ummi Christian Socialist an ti ih tam sawn cu Lutheran pawl an si. Annih kha Pathian kha an zum tuk, asinain kha an zum dan ah kha, oh, Bawipa Pathian cu lei le van tuahtu khal a si, a lenglam cozah tuahtu khal a si, hi biakinn tuahtu khal a si, amah Bawipa in ziang ti vekin hna a ṭuan pei maw ti kha ti. Khrihfa pawl ih an ṭuan ding kha an ruat nawn lo, Pathian ṭuan ding kha kannih cu kanmah tuahmi te kan tuah rero pei cu an ti ih, cumi ih a rak ṭangtu theologian tumpipi, Khrihfa hruaitu ṭha zetzet pawl, cangan thiam zet pawl kha khatin an rak zoh ih, Jew လူမျိုး million 6 a dang cu sim hrih lo. Cu pawl kha an thah, gas thawn an thah thluh hnu lawngah kha an thei. Cumi ah a rak tlanmi pawl cu hinai America ram rak tlan ih mino tete, pastor no tete pawl A cumi nih cun hi Hitler san a cem hnuah cu Khrihfa timi le theology cu an run fehpi sal i a kha hlan i khati, a si pei maw, si pei maw lo maw ti i library hmuahhmuah khat kho i ca a rak ngantu scholar pawl hmuahhmuah i an ca pawl hmuahhmuah kha minung tampi nih tla cu library le ret lamlam cu meisa an ur thluh. Tu hi, hi vek caan te ah hin na ti lo ahcun timi khami Mordecai i Esther a simmi kha, Esther 4nak ah khan siar le ul. A himi vek caan te ah hin na sinak ruat aw. Siangpahrang nu i Pathian a lo tuahmi hi, himi hrangah a si lo pei maw ti ṭha tein ruat aw te kha, khan Mordecai a timi ca kan ruah hrimhrim a ṭulmi cumi kha hmaisa bik a pakhat. Bawipa Pathian kan thangṭhat timi hi na thinlung sung i ummi taktak ke, veikhat lai i khami Chawngkhua i fala naute pahnih le a nu ralkap pawl nih an kai hrem i an than maw, an nung in an ur maw ta kan thei lo. Khami vek lai ah khan hinah kan member sung ihsin an sungkhat an um i a rel tla kan rel ngam lo. Kan tong aw khal le cumi thu kan rel lo. Kan ka in tla suak thei nawn lo. Kan minung sinak rori hi tiin in ti thluh. Curuangah a si a thu i လူစိတ်မရှိတဲ့ မိစ္ဆာကောင်တွေ timi pawl kan thinlung rori a hi ti. Bawipa hnenah thla na cam a si a si ahcun, Bawipa hnenah peknak na si duh a si a si ahcun, cumi khansa chiat kha na nei ṭul. Minung na si ahcun, maw ka nunnak ti i Pathian hnenah na ti tum, Bawipa na thangṭhat tum a si ahcun, cumi kha ti hrimhrim aw ti a si. Cumi kha pakhatnak te si seh le. Pahnihnak ah, hinah hin thil thupi zet pakhat cu ziang si ti le, a ṭhatnak hmuahhmuah hngilh hlah aw ti si. Pathian thangṭhatnak dingah le Pathian hnen i pek awknak, Bawipa lungawiternak dingah hin a ṭhatnak kha hngilh hlah aw timi rori si. Kawl dan in, ziang kan ti ding. Auh chi lut kan ti i, Laimi pawl, kan hinah bureaucratic kan upa bik a simi Pu Edward Thawng Hmung nih khan, aw, cumi ah khan a ngaitu pawl hnenah ta, kei anmah ka sim cia i, tuzan thu kan rel dingmi thu hi ka sim hngai i, cun ahcun tuzan i hrangah hin a tlung i 400 tla in pek an lungawi tuk i, mi Kawlram in kan thuhla pawl an thei ti khan lungawi tuk i, paisa 400 tla in pek i, Pu Thawng Hmung nih hin ziang a ti theu ti le cu, Laimi hi kan sammi pakhat cu ziang a si ti le cu, Kawl pawl le Kachin pawl ti vek pawl kan tluk lonak hi ziang a si theu ti le cu, Jesu kan le timi thil ṭha mah tuahmi kha zianghman ti nawn lo, siar nawn lo pungsa ti si hi kan um tam tuk a ti. Cumi kha Laimi pawl kan ṭonṭaihnak bik a si ti. Laimi pawl cu Khrihfa le kan si si. Annih hi Pu Thawng Hmung te nih khan kan khua i ummi Siamun te nupa an um i an fanu te kha annih retire ti cu khati an inn ah an va ret ṭheu kha mal ten so. Tu cu an ṭhang thluh zo i, cumi te nupa nih khan kum khat ah hi veikhat an inn rori an ra i, anmah Kawl dan ka dawh an rak tuah i, Bawipa i ṭhatnak a tuahmi hi hngilh hlah uh ti rori a si. Bawipa i ṭhatnak pawl cu ziang a si ti le cu, hinah 3 ihsin 5 tiang kha a si i, kan natnak ihsin, kan apnak ihsin, thlan sung i kan sinak ihsin in titer. Hmaisa bik ah thil dang hnakin kan vun rel lo li ding i, Laimi pawl cu ziangvek kan rak si ti cu kan rel nawn lo ding, kan zate nih kan thei, kum 100 si lai ahcun ziangvek kan si ti kha kan thei uh thluh i, hmaisa bik ahcun a thim lak lo riah kan rak um. Kan thim dan tla cu khi missionary pawl thu thei nih cun nan zate nih nan thei. Cule kan dung zarh ih thu rel ah tla kha kan rel zo i, Laitlang kan hung so hi kum 1300 le ziang lo hrawng in a si tiin kan ruat le cu khatin 1800, 1900 sinak tiang khami sung kha Mirang ih in rak uk hlan le missionary pawl an rak hlan tiang kum 400 lai kha cu kan dung kan rel zo ve kha a thim sung rori kan rak um. Lairal, Lairal kan ti i kan zinci hmuh ta cu kei cu khualam ah hin ka um ṭheu ringring i khualam ummi kan si tikah kan khua hin ka pa hi ralkap si a hung tlung i anih cu malte British ralkap si, atu Kawl ralkap si lo maw? Kha si. Cunaah thil pakhat a hung cangmi cu ka pa hi khatin ralkap si hnu ihsin Lailam rori um i ziang lo le cu, lo feh le cu ka nu hi thing a phurter duh lo, nau lawng puakter. Ka pa nih thing kha phurh ṭheu. Meithal cu a kut in kai. Khanah kha kan khua pawl nih an sawi, pacang ṭhapi, kan khuabawipa cu pacangpi thing tla phur rero cu an ti i. Cunah kha ka sut i ka pa ziangah so hi te Laimi pawl hi ziang ruangah kan khua pawl hi an nute cu an dunglam ah thing phur, an hmailam ah naute an puak i pacang pawl cu meithal te hmai an kai khatin an feh rero, ziang ruangah si ti. Aw, himi cu hlanlai ah cu Lairal kan rak ṭih tuk i curuangah an hmai an feh i meithal thawn cutin a um ding le kha hmakhat te kap lo li ding an ti. Curuangah khan khatin kan fehmi si ti. Cu um nawn lo pi cu sakah ding le um lo, ral le um nawn lo, ziangah so cutin ti ka ti. Dan cu hitin si ko ti. Kan nunnak rori kha kum 400 sung kha khati i Lairal ṭih mah le mah ṭih aw in, cule khua kiang ah hin luruh tlang nei lo khua kan um lo, cutin kha rak ummi pawl kan si. Cumi sung ihsin Bawipa nih in luatter i kum 400 hnuah cumi sung ihsin kan luat i missionary hung thleng i kan dung kan rel zo vekin kha 1954 i civuipi an tuah tla cu atu kan ti vekin an ṭong kha le an thei on hnai fawn lo kha ti ve kha si an duh awk zia thu kha an sim. A rung um i cu ihsin cu kan fim deuh i ziang kan cang ti le cu cumi ah khan thil i mangter zetmi cu khi hinah ihsin tlawng ka ṭheh i Falam ka, Kawlram ah ka va tlung i cutikah Falam kha ka hung ta i cunah khan Falam FBA nih khan culai kha Sia Luai Hre kha Kawlram a suk zo ruangah kha Falam peng ah kha cu keimah lawng kha Doctor Buai ngah kha ka rak si. An lung aw cutin kha, cule Pathian zaangfahnak in khi distinction thawn ziang lo thawn ka ong tikah kha an lung awi tuk i vok in thahpi cuti cun thu ngaithlak te. Cunah kha thusimnak ah ka thinlung te tu tiang tla ka hngilh thei lomi cu ziang si ti le, Sia Pa Thawm Pa kan ti, Sia Hrang Kam Hnin nih thucahnak a nei cunah cu ziang a ti. Siapa na rak thleng hi kan lung aw tuk, ruahsannak tampi kan nei. Tulai kannih kan poimawh bikmi cu Doctor ngahmi pawl nih hin pawlpi le ram an siat thluh i a kannih diploma ngah tete pawl nih hin kan kilkhawi rero i cucu si har bik. Tu tiangah tla ka hna an suak thei lo. A hleice in atu vek caan i keimah tla ziang tluk in mi nih in ti cu ka thei lo. Kan ṭongmi le kan timi pawl khi khat le khat huat awknak le neingan zi a dik lomi le a si lomi le si lomi kan ti. Cumi Sia Hrang Kam Hnin nih Doctor Buai ngahmi pawl nih kan ram an siat i kan pawlpi an siat i kannih diploma tete pawl nih hi kan ṭhing rero so kho in ti. Khati in malte ca kan run thiam tikah kha, ramdang kan thleng tikah kha, connection kan nei cun a si. Khami lai ah cu same concept, ci tung ci kan ti oi, Falam, Hakha, Tidim kan ti, cumi pawl nih kha zuam aw rero in mah kan ram hi kan ca cu, cumi kha capo an ti. Ziang ruangah so thlanglam Laitlang pawl nih saklam pawl an zum thei lo ti capo an si. Anmah ṭong hi zate ṭong ding an duh thluh ruangah si an zum thei lo ti capo an ti. Cumi kha cu ca in kan zuam oi, tu hi meithal kaih caan si. Hlan ah cu li le thal lawng in, nam thawn lawng in thah awk a si i, tu ah cumi kha thungai thlak tein kan ruat lo a si le cu, Bawipa i kan hrang i ṭhatnak a tuahmi pawl kan hngilh pang a si le cu, Bawipa i ṭhatnak kha kan hngilh pang a si le cu, kan van a sang ding, kan siatsuah aw ding, cumi kha kan cin rori ṭul, kan siatsuah aw ding. Cu ruangah khan tuzan cu Bawipa hi thangṭhatnak ngaingai ding ahcun ziang kan sam bik ti le cu, Bawipa i in fimter dan le kan rak at dan pawl kha tin ruat tikah hi missionary an rak ṭha i, Laura Carson i a ha, sui ha neihmi kha khuapi in an rak ra i an zoh ti, a ha hi ti rak ti rere khami kha an zoh rero i, annih nih le Pathian thusim theinak ti cu missionary nu kha a ha kha hiti hin a rak hmuh rero i, cumi kha kan rak si so kha maw, kan hngilh pang lo pei uh. Cumi kha kan hngilh pang citcet ah cu kan sir aw ding. Cule Laimi pawl hi, hi ding kanmah le kanmah kan si pam kan si maw ding. Ziang tluk in kan rak aa ti le cu, kan khua hi ka pu pakhat hi sichu rak nei, diabetes pante maw. A hma pawl kha dam in dam thei nawn lo, a thu in thu hluahhlo cu, aye, na tuk thlang em ti. Buk a thaw bik pawl a ngo i ngo em em an tuahsak i cuih sin nuhsi bu thawn kha cawhnawi kha thlum em em. Thih lo ngaihnak um lo pi. Kan aa dan cu ruat nei uhla. Cu vek kha kan rak si i Bawipa in a tuah in khaisan zia hi ṭha tein in ruat uh. Bawipa i neta bik ah a duhmi cu a ti. A hmaanmi vek i nunnak, justice, righteousness, cumi kha hawl a ṭul. Are we living for justice? Are we fighting for justice, righteousness? Cumi kha thungai thlak tein kan ruat i atu i kan tuahmi thil hi neta bik ah cu kan ti ding. Tu ah cu target kan nei zo. Mi tu ah kan ti ciami. Kannih hi upa tla cu Kawlram i rak umtu mi cu kan theih tuk. Atu sinsin cu kan mit rori in cell phone par ah kan hmuh i a dik lomi minung hman ti tlak si lomi khuavang thinlung a neimi ti kan timi ralkap hi kan do si. Kan do rero lai. Kan dung i thu kan relnak ah kan General Secretary pa nih tla in sim i kan neh ding, neh ding hrimhrim a si thu tla in sim. 99 si ding ci. Sinan atu ah tla, tu zarh ah tla, minung pahnih thum lai kan ralkap pawl nunnak an pek. Bawipa in kan sinak a thei. Khami nan run siar le Bawipa in a thei, kannih cu vutcam i tuahmi kan si timi kan si. Curuangah Bawipa nih in tuahter duhmi cu justice hrangah kan ding maw? Cumi hrangah kan ding pang a si ahcun, hlanah hinah na nawn i ka rel dahmi cu Laimi le Laimi kap aw ding a si ahcun kannih cu kan tel lo ding. Angteng khua pawl nih u le nau nan that aw le cu ruak tlun hlah uh in ti, tin hinah rori ah ka sim dah. Pakhat te cu hinah hi kan sim ṭulmi cu kan dinhmun kha Bawipa i felnak, justice, righteousness, cumi hrang a si ahcun, a cumi kha neinganzi tuah in maw, self preservation hrang, kannih cu ka himi kan siat aw pang ding ti me, mah hrang te ruang ih cumi ruat in, cumi pawl thawn a kom aw paihtu nan um a si ahcun, ka fapa na si khalle ka ral na si ding. Ka u ka nau rori ka suahpi na si khalle ka ral na si ding. Ziangahtile kannih cu Bawipa ih a dikmi timi parah kan ṭan ṭul. Bawipa ih felnak parah kan din ṭul. Curuangah cumi kan tuah theinak dingah cun tu hi kan tuah rero, kan neh zikte, curuangah in rak ngaitu hmuahhmuah tu caan hi, tu ta in sim lai ding ih kan dinhmun tla cu in sim lai. Tu caan hi kan ṭannak ding hmun Bawipa kha thangṭhat na duh a si ahcun, tu caan hi dinnak caan a sinak, felnak kan hawlnak caan a sinak si. Maw Bawipa, ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw ti. Kei tu hinah tla kan khualam si lo le hmun, khi kan khuakiang hrawngah tla tu a cang ih, hinah kan ram ih ICE kan ti cumi pawl ih mi an kaih, an au, an ṭap, mi pawl kha zan ah ka thei rero ṭheu. Ka nunnak sung hiti rori in ciah. Kawlram ih a cangmi thil pawl kha in ciah. Tuzan ah Pathian hnenah thla na cam a si khalle, atute ah thla na cam a si khalle, Bawipa hnenah lungawi thu na sim ding a si khalle, na nunnak sung ih hiti ih a lo ciahtu, nitin na nunnak hman nung thei lo, rawl hman ṭha te ei thei lo, it hman ṭha te it thei lo, lo tuahtu thawn kha Bawipa hnenah pan aw. Maw Bawipa, ka nunnak, ti awla, cuti khan Bawipa hnenah lungawi thu kan sim pei uh. A ṭhatnak kan hngilh pang lo pei uh. A felnak kan hngilh pang lo pei uh. Cumi in hmailam ah kan pan a si ahcun, kan ṭan sinsin a si ahcun, Bawipa nih amah ih a ram cu amah nih a din ding. Thil ṭhahnem um si ahcun Bawipa nih kan zate hrangah a thu thianghlim thluasuah in peksak hram seh. Tampi ka lungawi.